Acompáñenme a ver el resultado de este carrito de tenis. Aquí nos los estamos llevando ya que tenía una patita descompuesta y nos pidieron que lo soldáramos. Llegamos al lugar y empezamos a soldar con electrodo 6013, con una Arrow 2060 de Helios y es con acero al carbón. Esta parte creo que fue la favorita de aquí nuestro amigo soldador. Por cierto, amigo soldador, amiga soldadora, si tienes un proyecto pendiente en casa que te gustaría que lo arregláramos, mándanos mensaje y nos contactamos contigo. Bueno, continuamos y en esta parte procedimos a terminar de soldarlo, ponerle la ruedita y pintamos. Y al final este fue el resultado. ¿Qué les parece? Bye.